Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله ذي الطول والآلاء. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. فقال تعالى في الكتاب الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا، يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يا كثير النوال ويا خالق جميع الأفعال، وفقنا لنية الخير في جميع الأقوال والأحوال. آمين يا مجيب السائلين. Hadirin hadirat, mi dan ayah sekalian, abu-abu, teungku-teungku yang berbahagia. Mari segenap syukur ngon pujoe geutanyoe keu hadrat Po teu Allah Azza wa Jalla, nyang bak malam nyoe lé Allah ka neubri keulapangan dan keuseumpatan geutanyoe bersama untuk saling bertatapan muka. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe malam nyoe, Allah Subhanahu wa Taala dijadikan sebagai bukti dan saksi bahwa geutanyoe mantong cinta kepada Nabi, bahwa geutanyoe mantong cinta kepada Rasul. Bacut operator efek kita mengejut. Betul dah. Teriring saudara salam. Mari saban sari sabe-sabe geutanyoe baca dan kemudian geutanyoe persembahkan keu haribaan Nabi rayeuk geutanyoe Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, pula kepada keluarga, sahabat-sahabat dan kerabat droeneuh sekalian, tabi'ut tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, para imam-imamul mujtahidin, ulama-ulamaul amilin as-salihin nyang ka berjasa demi Islam sampoe uroe nyoe masa. Mereka-mereka telah berjasa untuk Islam dengan pikiran dan tenaganya. Mereka-mereka telah berkiprah untuk Islam dengan tenaga dan karya-karyanya. Demi tegaknya Islam sampoe kiamat dunia. Kemudian, hana dua ungkapan ta'zim serta lafai takrim dari lôn tuan Yang mulia Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Khatib, Teungku Imum Gampông, Teungku Geuchik, Teungku Imum Meunasah, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha pakat, dan segenap perangkat-perangkat desa. Berikut para pemuda serta para pemudi, khususnya kepada segenap panitia. Jamé-jamé para undangan, baik dari unsur muspika ataupun yang lainnya, Bapak Kapolsek, serta yang lainnya, dengan hana kureueng rasa hormat bila hana lôn tuan rinci satu persatunya. Ukeue nibak nyan, nyang ulôn tuan peumulia, para hadirin, ummi, ayah, teungku-teungku, aduen dan adoe banmandum nyang ka beuseudia hadir malam nyoe di arena dakwah. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe malam nyoe, kehadiran geutanyoe malam nyoe, Allah Subhanahu wa Taala neupandang, neutatap geutanyoe dengan pandangan rahman, dan mudah-mudahan Allah beuneuridha sampoe akhir acara. Teungku-teungku, abu-abu, mi ayah sekalian nyang lôn tuan hormati. Sigohlom leubeh jiôh lôn tuan maju, yoh goh laju-laju lôn tuan beurangkat. Teuleubeh dilée, lôn tuan harab untuk dimaklumi bahwa sebenarnya malam nyoe lôn tuan hadir dengan tenaga yang agak lemah, seumangat nyang agak laéh. Karena malam-malam lam keuadaan tapi meujak-meujak, jareueng istirahat lam keuadaan meujaga. Malah bak reuncana, thon nyoe hana jak dakwah lé. Tapi bak lôn tuan pike-pike, troh sidroe dua, alang-alang hana tateu'oh pula, ujong buet ka sidroe ka dua, ka dua ka lhée, ujong buet jak lom. Karena ban mantong lôn tuan pih ka lôn tuan buka pesantren. Bak lôn pike, walaupun dakwah penting, tapi seumeubeuet juga leubeh penting. Ceuramah penting, tapi tadidik para penceramah juga lebih penting. Makanya bak dayah lôn tuan, ideh Lhokseumawe na program khusus peurunoe dakwah. Ubé-bé na keumampuan bak ulôn tuan, berdasarkan pengalaman, sang ka payah tabimbing, tabina beuna kader-kader dai untuk masa yang akan datang. Sebab seulama nyoe lahé penceramah-penceramah dum alami. Dak bak-bak pesantren geuseudia podium, geuseudia malam saboh untuk muhadharah, pidato-pidato laju keudroe, jeuet laju keudroe. Jadi, bak lôn pike, meunyoe gob rata bideueng peungeutahuan na digembleng, na dibina, kenapa untuk dakwah tidak? Karena óh takalon dari thon keu thon, sang lagée-lagée ureuëng ceuramah hana meutamah-tamah. Nyoe meunan. Na meutamah sidroe dua nyang pih hana teuntée tieb sithon sidroe. Oi, tadeungoe lagée-lagée ureuëng ceuramah di jumoh-jumoh tho tu. Nya, ka troh rahmat. Ujeuen rahmat, tho nyang plueng dari ujeuen nyan ureuëng hana tueng rahmat. Hai ku hai tapeugah inoe na guru. Na jadi? Hana. Ami hana dua betul. Kapah? Ka. Ka siap? Nyang meunyoe ka siap. Ibadah nyang bèk-bèk meulé. Sesuai dengan judul dakwah geutanyoe malam nyoe, nakeuh lam rangka memperingati Isra dan Wajib siap, you know. Oh, Isra Mi'raj beutôi-beutôi mulod, you know. Nyoe di golom siap. Cici pupat lé. Ka? Dakwah malam nyoe nakeuh lam rangka peringatan Maulid. Adapi ka jiôh bacut meugeusé ngon uroe H. Memang demikianlah tradisi geutanyoe masyarakat di Aceh. Maulid berbulan-bulan, berhari-hari. Laén ngon bak teumpat gob, beda ngon nanggroe-nanggroe laén. Di gob Maulid 12 Rabiul Awai saja. Geutanyoe na bak 13, na Maulid bak 17. Hana meurumpok Maulid phôn na geusé Maulid keudua. Hana teumpat Maulid keudua, geusé Maulid lhèe. Ladôm hana bak lhèe, na nyang bak keupeuet. Meunan kheueh tradisi bak geutanyoe di Aceh. Maulid berhari-hari, meugampông-gampông, rata meulasah, rata meuseujid, deungon harapan teuntèe saja deungon na peringatan perayaan Maulid, hendaknya cinta geutanyoe keupada Nabi seumaken Hana siap lom. Beurayeuk jamaah. Deungon na peurayaan Maulid, taharapkan cinta geutanyoe keu Nabi seumaken nyang beuna lé. Bèk leupie keuadaan, leupie ureueng deungoe. Ulang lom. Deungon na peurayaan Maulid, cinta geutanyoe seumaken thôn nyoe ka meutamah cinta, thôn lalu pih ka lheueh meutamah cinta, thôn keuh peugah lom Maulid meutamah laju-laju cinta. Teuma timbul pertanyaan, apakah ngon Maulid-Maulid nyoe geutanyoe ka meutamah cinta keu Nabi? Tan lagèe-lagèe hi gohlom teuntèe. Sabab cinta kon seukeudar basa-basi. Watèe tapeugah cinta kon seukeudar ucapan lisan. Cinta itu ada tanda dan ada bukti. Sama lagèe ureueng peugah-peugah teuingat keu ureueng chik bak rantau. Keunan ureueng rantau. Sitreum dah teuingat keu ma, teuingat ku hai. Tapi teuingat ku, nyoe teungoh teuingat ku. Kadang-kadang tu na ka meukirim-kirim beulanja u gampông nyoe nyan toh. Kiban tapeugah teuingat, bukti hana. Malam nyoe mungken meunyoe tatanyong bak geutanyoe-geutanyoe nyang ka troh teuka, na cinta keu Nabi? Jawaban, cinta. Mandum cinta. Óh takalon, tan lagèe-lagèe lé ulèe. Kiban tapeugah cinta, Maulid tanyoe nyang hana seumayang pih tanyoe. Nyang peugöt Maulid tanyoe, karu paki sabe keudroe-droe pih tanyoe. Nyang peugöt Maulid tanyoe, nyang ulok-ulok kadang-kadang tanyoe. Gilhôi sunnah Nabi pih roh tanyoe. Óh tajok keusimpulan, tan lagèe gohlom cinta. Karena cinta ikheun lé ureueng kheun, tidak dikatakan cinta kalau tidak gila. Artinya, ureueng-ureueng mabök cinta gila-gila. Meunyoe hana gila, hana si cinta. Keu bukti bahwa cinta itu gila. Pakon na ureueng agam geutem meukawen ngon ureueng inong meuhai di lamé? 50 manyam geutem ba. Padahai 50 manyam meunyoe tabloe keu diri padub boh ka. Tabloe keu diri lagot lom, tapeubloe meurumpok sai lom, tameukawen peurumoh lagot lé. Cinta. Lalu, kenapa ada istilah kawin lari? Yah hana setuju, mak hana geurestui, tapi tem plueng. Padahai kawin lari hana kebahagiaan, kawin lari hana kesenangan, hana meurumpok duek ateueh peulaminan. Kawin lari hana kado-kado dari kawan. Kawin lari hana tamu-tamu undangan. Sebab kawin lari hana mungkin taundang tamu. Karena meunyoe taundang tamu, tamu juga harus lari-lari. Hai lé linto barô mah dah meurumpok linto. Tapi terjadi kawin lari. Kenapa? Cit. Rupanya cinta yang Allah berikan dalam hati manusia, walaupun terkadang cinta nyan salah dalam pemakaian, bak pelanggaran dengan hukum Allah Taala, tapi yang jelas cinta itu punya bukti, cinta itu punya energi untuk membangkitkan satu kekuatan untuk berbuat sesuatu demi bukti dari cintanya. Cuman cinta geutanyoe keu Nabi uroe nyoe bak takalon hi sang lagée-lagée. Hanya sekedar ucapan lisan, hanya sekedar ucapan bibir saja. Pakon hana cinta? Pasti jawabannya karena tak sayang. Pakon hana sayang? Karena tak kenal. Ikheun lé ureuëng kheun, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Meunyoe meunan, bila taneuk cintai Nabi, sayangi dulu. Bila taneuk sayangi Nabi, turi dulu. Maka malam nyoe mi payah lôn peuturi Nabi mangat timoh rasa cinta. Sebab cinta harus ada buktinya. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gaséh sayang keu Nabi, kon lah arti maulid saja. Tatauladan akhlak Nabi nyang budi dan mulia. Tatauladan akhlak Nabi nyang budi dan mulia. Lah. Gaséh sayang keu Nabi, beuna dali nyang nyata. Taikot dum ajaran, tapeubuet buet geusuroh. Peujiôh dum larangan, takwa. Sabe beusajan Nabi, pagée dalam syeuruga taikot, tapeubuet buet geusuroh, peujiôh dum larangan, takwa. Gaséh sayang keu Nabi, kon lah arti maulid saja. Tatauladan akhlak Nabi nyang budi dan mulia. Jadi, tatauladan akhlak Nabi nyang budi dan mulia, ikut sunnah-sunnahnya. Cuma Nabi gohlom taturi, kiban tateuladan. Rasul gohlom taturi, kiban taikuti. Maka malam nyoe mi akan lôn tuan cuba kuturi Nabi bak geutanyoe-geutanyoe dum nyan. Hana deungoe lagèe. Oka Nabi. Kan turi Nabi. Ya? Lagèe tanyong bak manyét. Itu. Ada Abu? Kan turi Nabi. Ka. Ibarat jalan turi nan Muhammad, ayah Abdullah, Aminah ibu, lahé nanggroe Mekah, wafat Madinah. Nyan namanya urut Nabi tu. Malam nyoe mi akan taturi Rasulullah. Sifatnya, tugasnya, termasuk nanti postur tubuhnya, kiban hinya. Wajah Nabi, ôk Nabi, muka Nabi, ulèe Nabi, gaki, jaroe Nabi. Namun sebelum itu, malam nyoe mari geutanyoe kenali siapa pengikut Nabi. Bèk malam nyoe geutanyoe tarasa droe sebagai umat Rasul. Bèk sabe-sabe tapeugah droe sebagai umat Nabi. Malam nyoe caci kalon, peue ka beutôi geutanyoe sebagai umat Nabi? Itulah. Ya, mungkin panitia nyang lagi dah. Atau pengunjung negeri langit. Kira hana kan jeuet? Kira hana kan jeuet? Tiap duek lam jeuet? Tiap duek? Kan ka peugah haba ureueng dulu. Jadi tuan ya. Bukan kendaraan yang betul-betul je. Hadirin, sesuai dengan janji, tapeuturi lé keu umat Muhammad. Nyang ka brat. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'd. Nyoe seunyambong hana lé lôn tuan peugöt mukadimah barô. Istilah ulôn kira nyoe rujuk keu nikah keulai. Nyoe rujuk hana payah lé lôn tapanyang-panyang. Siap mantong? Nyang ka lôn peugah. Turi Nabi Muhammad. Nyang teumpat sambung. Bunoe lôn meujanji tapeuturi Nabi Muhammad. Meusigohlom tapeuturi ngon Nabi, malam nyoe leubeh mungken tapeuturi umat Muhammad. Soe umat Muhammad? Soe peungikot Nabi nyang seulama nyoe mungken taanggab droe sebagai umat Nabi? Mari geutanyoe kalon, apakah beutôi geutanyoe sebagai umat Nabi ataupun kon? Al-Quranlah sebagai jawabannya. Lam Al-Quran Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Hana lôn tarék lé, tapi abah dia buat tarék-tarék. Peugah lé Allah lam Al-Quran, Muhammad itu adalah Rasulullah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, dan orang-orang yang bersamanya, pengikut-pengikutnya, tatanda asyidda'u 'alal kuffar, keras, tegas ngon ureueng kafé. Nyan keuh nyan ciri-ciri nyan tanda-tanda cupi ya betul. Ulang lom. Tanda-tanda meunan jih. Bèk leupie. Bèk lagèe bangèng, bèk kai teuk bak kubur. Tanda-tanda umat Muhammad adalah tegas, keras ngon ureueng kafé. Hai Teungku, tanyoe hana kafé sajan. Tanyoe hana udép beusama kafé lam gampông, sabe-sabe Islam teuh mandum. Teuma cara tanyoe keras tegas ngon ureueng kafé, kafé bak blah deh laôt. Adak pih kafé blah deh laôt. Adak pih kafé hana sajan geutanyoe. Tapi keutahuilah, uroe nyoe adat kafé ka na sajan tanyoe. Budaya kafé uroe nyoe ka na bak geutanyoe. Tata cara kafé uroe nyoe ka na lam keuleumbu geutanyoe. Bagaimana sikap umat Islam harus tegas. Bagaimana ketegasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baroe jih mi Rasul geutanyoe ngon ureueng kafé hana basa-basi. Manakala ditawarkan lé ureueng kafé, "Muhammad, peue tatem tayue keureuja sama mantong?" Artinya, tameugotong royong lam ibadat. Uroe Minggu jak bak gereja kamoe, uroe Jumat jak seumayang bak meuseujid gata. Meunyoe lagèe nyoe sabe geutanyoe akan kompak sabe-sabe trok kiamat donya. Peue geujaweueb lé Nabi bak watèe nyan? لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. Ilôn Talông dalam seumah, taka seumah, ikah pih bèk ka seumah, talông seumah, taka seumah, cok kah talông seumah, bak lông seumah. Lakum dinukum waliyadin. Agamamu untukmu, agamaku bagiku. Kah lagèe kah, ilông lagèe lông. Kah lagèe kah, lông cara lông. Nyan ban cara teugas Nabi Muhammad. Tapi takalon tanyoe uroe nyoe, peue ka sép keuteugasan tanyoe uroe nyoe ngon ureueng-ureueng kafé? Oh, takalon pakon mantong na umat Islam nyang galak keu cara kafé, keu budaya kafé, keu uroe raya kafé, keu maulid kafé. Na tujuan maulid kafé? Hana. Uroe Natal. Nyan maulid kafé, maulid ureueng Kristen. Maulid tanyoe, tanyoe sagai peurayeuk. Maulid ureueng kafé, roh tanyoe, tanyoe cit peurayeuk. Artinya, uroe maulid tanyoe na peurayeuk lé ureueng kafé? Hana. Uroe raya kafé na peurayeuk lé ureueng tanyoe? Na. Thon barô tanyoe na peurayeuk lé awak kafé? Hana. Thon barô kafé na peurayeuk lé ureueng tanyoe? Na. Nyang meunan gohlom sép syarat keu umat Nabi. Tanyoe na thon barô droe teuh, yaitu thon barô Hijriah. Dan bak kalender tanyoe mi na dua boh thon, thon barô Masehi dan thon barô Hijriah. Thon barô Masehi geumulai masa Nabi Isa, thon barô Hijriah mulai masa hijrah Nabi. Tapi pakon umat-umat Islam uroe nyoe teungku bak thon Hijriah, thon Islam hana soe lé ma abéh. Nyan bak thon barô Masehi baroesa teungku ima abéh. Na nyang trép marcon, thon Masehi. Na nyang jak keudeh bak teumpat rekreasi, thon Masehi. Jalan-jalan padat, karena thon Masehi. Teumpat-teumpat rekreasi macet, karena thon Masehi. Malah buleuen-buleuen nyang na lam thon Masehi, geutanyoe aphai di luar keupala. Tapi buleuen-buleuen nyang na lam thon Hijriah, aneuk tanyoe muphom that. Kadang meunurot dan dong. Ka tes. Buleuen lam Islam phon, peue na buleuen? Peue phon? Muharram, nyan. Buet Safar ngon. Safar, nyan. Oh, nyoe. Meunyoe Januari, Februari, Maret, April, Mei, dan seterusnya, nyan aphai mandum, na nyang buet keunan aneuk. Lahé aneuk buleuen Januari, boh nan Januari. Lahé aneuk buleuen Februari, boh nan Febrianti. Lahé aneuk buleuen Juli, boh nan Juliana. Kira-kira mah diberi nan, nan droe nyang sama ngon lôn. Sabab nan droe salah, nyang salah ureueng boh nan. Padahai nan-nan nyan icok dari nan tokoh kafé jameun, tokoh Romawi. Nyan contoh Agustus, dari nan sidroe Raja Octavianus Augustus. Dudoe diabadikan dipeugét keu nan buleuen Agustus. Buleuen Juli icok dari nama sidroe tokoh raja Romawi, Julius Kaisar, Kaisar Romawi, Julius namanya. Diabadikan dudoe dipeugét keu nan buleuen Juli. Icok idroe leumbôh keu nan aneuk, Juliani. Dudoe icok lé awak Bireuen iboh nan keu nan gampông Juli. Nyang meureutu tanyoe bèk nan buleuen droe. Nyek, kemah ni bukan berarti nyang nan-nan ka leupah neuboh niat reuloh-loh. Meunyoe na buleuen droe, ka leubeh ikot ngon ata droe. Lahé aneuk buleuen Muharram, taboh laju si Muharram. Lahé aneuk buleuen Maulid, taboh laju si Maulidin, Maulidia, Maulidina. Buleuen Rajab, taboh laju Muhammad Rajab. Si Syakban, apa salahnya? Si Ramadan, apa kolotnya? Mai tanyoe bèk ata droe, beu ata gob. Bèk budaya droe, beu budaya gob. Bèk adat droe, beu adat gob. Ureueng nyang na ata droe galak keu ata gob, tanda rasa sakét. Na ata droe galak keu ata gob, na peurumoh droe selingkuh ngon peurumoh gob. Tapi, ya, bukan. Nyang meunan tanyoe uroe nyoe ka galak keu ata ka, Ata kafé, kafé maté hana galak gata teuh. Nyoe keuh sabab umat Islam uroe nyoe ka talo meutuah. Nyoe lôn peugah poin peunteng-peunteng mantong. Cukup peunteng untuk beuteupeue tanyoe uroe nyoe ka talo. Kon Islam talo, Islam agama meunang, Islam kon agama talo. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu agama meunang, hana laén agama yang lebih tinggi bisa menyaingi agama Islam. Tapi soe cit talo uroe nyoe, umatnya. Na teumpat talo? Jadi mak beugöt. Hai ka na teumpat talo, teuma na teumpat peumeunang droe. Nyang meutalo hana teumpat, baca dah meunang. Pertama, talo tanyoe, jadi mak beugöt, dulu pada kosong talo. Pertama, lagèe bunoe ureueng peugah, ata kafé tatem peurayeuk lé tanyoe, ata tanyoe han tem peurayeuk lé ka, tanda ka talo. Tamah contoh saboh treuk. Uroe Minggu, uroe ibadat kafé, uroe Nasrani jak bak gereja. Di awaknyan kon seukeudar ipré uroe nyan, bak-bak kalender ipeumirah warna. Ubena kalender nyang na i donya, warna uroe Minggu mirah, artinya libur bersama. Ureueng Islam peue uroe pré? Uroe ibadat keu Jumat, pakon han geupeupré uroe Jumat? Pakon han ék geupeumirah tanggai Jumat nyang ipré ureueng-ureueng kafé? I kafé han item pré uroe Jumat tanyoe, tanyoe tatem pré uroe Minggu kafé. Tanda gata talo lom. Contoh laén lom, uroe nyoe umat Islam han ék geupeusôk pakaian geuh bak aneuk-aneuk kafé. Seumeuntara kafé, Yahudi, Nasrani, ék ipeusôk pakaian jih bak aneuk-aneuk ureueng Islam. Tanda gata nyang ka isôk-sôk lé aneuk geutanyoe uroe nyoe, kira-kira nyan peue model ata icok contoh bak Siti Fatimah? Ata itiru bak Tuan Khadijah. Ka kafé. Icok lé kafé, bah icok gitu. Ata iproduksi lé kafé, silakan. Modelnya, rupa model. Trok bak cara sôk jilbab. Hana deungoe lé gob? Cara sôk jilbab tanyoe model culok lam takue, na inoe. Ini na beutôi laju. Bèk sôk jilbab. Tuot dari takue. Nyoe kalau bak gantung-gantung, ya, kan mandum gantung, salah. Kon mandum. Tapi minta sapat tu. Lam takue meuculok, soe yue? Pat peurintah? Ata meu-eu, tanyoe hana meucéh na soe yue, peue na lam agama, na lam Islam, hana urusan. Nyan adalah ala biarawati bak gereja. Nyan ata biarawati teungku. Iculok lam takue, sementara dalam Islam, yudnina alaihinna fi jalabibihinna, geuyue-ulurkan jilbab, geuyue kurong tuboh, geuyue hambo u dada. Trok bak geutanyoe teungku uroe nyoe, ka teuculok lam takue. Atau hana meuculok lam takue, meuhambo u dada. Bajèe ka salah. Bajèe ka sarat. Ladôm bajèe hana sarat, luweue ka keutat. Meubungkôh, meubuliet, meutipèk bak kulét, lagèe meubungkôh leumang. Nyan tukoe cara. Atau ureueng Islam nyan? Juga tidak. Nyang meunan uroe nyoe keumang idong kafé ubena mi. Ata kafé ka tem sôk lé tanyoe, ata tanyoe maté han item sôk lé ureueng ka. Ka talo lom. Contoh laén nyang talo. Uroe nyoe mi umat Islam, ajaran Al-Quran nyang na dalam Al-Quran nyang ka Allah peutreun sejak 1400 tahun nyang silam. Ubena huköm-huköm tu na jalan ka? Gohlom. Terutama huköm-huköm lagèe contoh kisas. Ureueng poh gob, poh jih. Teumeucue lam Quran, poh jaroe meunyoe tông nisab. Ureueng meuzina, seubot meunyoe mantong lajang, meunyoe kon keuluwarga rajam bak simpang jalan sampai maté. Nyan ka 1400 thon nyang lalu lam Quran. Rab kiamat, hari gohlom jalan. Pajan lom? Pakon hana jalan niko? Pertama, memang umat Islam keudroe hana galak keu cara nyan. Nyang keudua, pakon hana jalan, di kafé dianggap nyan meulanggar HAM. Nyan beutôi ka seupôt ureuëng-ureuëng meujudi lagée lam Quran, lagée lam hadis Nabi, meulanggar HAM. Ci koh jaroe pancuri, meulanggar HAM. Sampai pat di Brunei Darussalam, Sultan Bolkiah baru keuneuk tegakkan syariat Islam di Brunei. Iteupeue dum lé dunia. Sampai-sampai iboikot hotel-hotel Sultan Bolkiah di Brunei lé artis selebritis-selebritis dunia. Deungon alasan geuneuk peudong syariat Islam. Nyang aneh teungku, geuneuk peudong syariat inan droe-droe aku. Dak tanyoe pih tapeudong syariat umat droe ateueh, ata lam Quran droe ateueh, ata geupeugah Nabi droe ateueh, ata bak Allah Tuhan droe ateueh, keu umat droe ateueh, i gampông droe ateueh, gob tham. Nyang jeuet keu lucu, uroe nyoe ureuëng Aceh tertham. Peudai tham, meutham. Nyoe bukon. Tanda gata adak udeh, baru hi meunang umat Islam. Tanyoe kuk-kuk HAM. Keu awak kafé. Hei, pat ureuëng-ureuëng Palestina dum na maté po lé Yahudi. Udeh ureuëng Islam, kuk hai HAM. Oh, kau ureuëng Islam. Awaknyan teungku budaya jih pakaian thon-thon. Malah di nanggroe-nanggroe luwa nyan na daerah pantai-pantai nyan jak keunan meusiurat gunong hanjeuet na thon-thon. Meudeh ureuëng Islam payah peugah, HAM. Oleh nyan na teumpat-teumpat di nanggroe kafé nyan teungku, jak berpasang-pasang suami istri, trok keunan tuka-tuka teuh. Nyoe lôn cok keu jih, nyoe keu jih cok keu lôn, rupa-rupa jih. Nyan dibolehkan di nanggroe seubahagian nanggroe Eropa nyan teungku. Meudeh ureuëng Islam payah mampu beuteuriak, "Hai kafé, nyan HAM." Nyoe hana ureuëng Islam, ho. Tanda kata, lalu, perlu kata orang. Kubilang laju, tak jai betul. Kemudian lom teungku, tapeugah talo karena jameun pernah meunang, Bang. Nyang watée khalifah-khalifah Islam geumat tampok pemerintahan lé peureté khalifah-khalifah, khalifah tanyoe, nyan kafé-kafé, Yahudi, Nasrani, ureuëng-ureuëng Romawi, payah ibayeue pajak bak pemerintahan Islam watée nyan. Hana pat meukotek ureuëng-ureuëng kafé watée nyan. Cut bacut, cut bacut. Ureuëng Islam ilét-ilét laju. Tinggai-tinggai laju. Jak awai tanyoe, tapi ngon cangéng. Gob teulat beurangkat. Ngon moto. Meutinggai ngon likot. Trok bak iéleumé-iéleumé donya, padahai meurojéh meuseu'ée ateueh mata ureuëng Islam. Hebat ureuëng Islam meurojéh lheueh Perang Dunia Kedua diangkot ubena kitab-kitab ilmu pengetahuan keudeh u nanggroe kafé. Lantas mereka katakan, "Ini milik kami, bukan orang Islam." Beutôi bukan? Nyan iéleumé, ubena iéleumé le that jasa ureuëng Islam. Iéleumé kedokteran, Ibnu Khaldun orangnya. Ibnu Sina bapaknya. Ilmu kimia, fisika, Ibnu Hayyan orang pertamanya. Kemudian matematik, Al-Khawarizmi tokohnya. Bolong. Nyang keujeuet matematik, baroe jih mi boh nan aljabar, ka nyoe? Nyoe bukon? Oh, nyoe meuseukula dan ya. Jameun lawét nyoe balik matematik keu peue, nyak gadôh jejak, meuri lé ata ureuëng Islam. Sabab nyak aljabar meuri that basa Arab. That basa Arab keu le al-ali. Aljabar, al-baqarah, al-mu'minun, al-muslimun, al-muslimat. Kecuali al-gojo, nyan nyang beutôi. Al-um, napa? Itu ka bèk meuri teungku. Tapi kita nyoe ileumèe kafé, padahai ata tanyoe baroe jih. Sebagai bukti, lam Quran, bak surat bagi-bagi faraid, ka tuwoe lôn aléh surat An-Nisa, aléh Ali Imran, nyan ka tuwoe lôn. Nyan inan ka meutuléh sepertiga, seperlapan, seperenam, seperdua. Padahai ilmu matematik itu muncul abad ke-7. 1400 tahun yang lalu ka na lam Al-Quran. Nyoe meunan ata ureuëng Islam. Tapi ikoh can peugah tadi, lalu lom. Ilmu geografi, katanya guru-guru sekolah, Indonesia terletak di bawah garis khatulistiwa. Peue binatang khatulistiwa? Dasar bahasa Arab nyan, khatul istiwa. Khat bahasa Arab garis, istiwa lurus. Khatul istiwa garis lurus. Tajam takheun hi khatulistiwa. Padahai khatul istiwa. Meunyoe nyan ata kafé, pakon basa Arab? Nyang galak. Hai teumé hi saboh, trok uroe nyoe mata tinggai nan. Hai teumé tuka, mati-mati iteumé. Mata tuka ngon basa kafé, pakon basa Arab nan saboh. Tanda umat Islam cerdas, tanda umat Islam hebat. Keupeue uroe nyoe talu. Trok bak bahasa-bahasa uroe nyoe, trok bahasa Islam ka tersudutkan. Bahasa Arab pat tinggai uroe nyoe? Lam Quran. Bahasa Arab pat tinggai uroe nyoe? Lam kitab jameun. Bahasa Inggris ka meuseue rata sagoe. Nyoe beukon. Tajak bak bandara, bak airport, nyan awai meutuléh bahasa Inggris ilée. Dudoe baru bahasa Indonesia. Exit. Iyup keluar. Keupeue bahasa kafé kan? Hai, kon masalah. Hana jeuet keu hai nyoe, lakée meu'ah cit keu guru-guru bahasa Inggris. Kalau keuneuk tham ilong guru bahasa Inggris, hana. Karena penting cit bahasa gob. Karena ipeugah, siapa yang tidak tahu bahasa orang akan dijajah oleh orang itu. Maka peureulée cit bahasa Inggris. Paling kureueng maka jih ubat itu. Ubat lôn tahu ubat tuléh bahasa Inggris. Ubat dosis cara jih bahasa Inggris. Pai tuléh 1 kali 3, jadi 7 neu. Jeuet bahasa Inggris penting cit, tapi peureulée peugah, kenapa bahasa Arab kalah? Nyoe bukon. Pat inoe bahasa Arab nyoe. Kalangka. Tajak u kudée tangieng supermarket. Bahasa apa? Inggris. Minimarket, bahasa Inggris. Doorsmien, bahasa Inggris. Itu murah inan di kan ada tuléh di depan, ada kereta. Doorsmien. Trok bak nan keudè, gua lé pat nyoe kemah kadang na keudè droe nyang sama ngon lôn peugah cuntoh. Ngon lupa lé nan keudè tuléh bahasa Inggris. Padahai po keudè Aceh, imeukat di Aceh, nyang bloe ureueng Aceh tu. Mungkin kadang nyang meubloe keunan lé bulèk-bulèk. Bulèk mana ni? Bulèk-bulèk lawa. Bulèk-bulèk padang biji tu. Droe-droe hana galak keu bahasa droe, beubahasa Inggris. Tapi nyan hana keu masalah. Adak hana keu masalah, keu tanda-tanda ka sép. Nyang jeuet masalah apa teungku? Lam bahasa ibadat uroe nyoe ka itamong bahasa Inggris jih. Nan tunyok ka. Lam ibadat itamong. Nyang gohlom itamong lam seumayang. Tu contoh lôn peugah. Umat Islam watèe meurumpok geuyue saleuem, "Assalamualaikum," ngon HP geusunat baca, "Assalamualaikum." Uroe nyoe peue takheun? "Halo." Nyan tegur sapa orang-orang kafir. "Halo." Ladôm mandua na, "Halo, assalamualaikum." Teri berarti. Nyang parah lom, pindah assalamualaikum, tinggai halo tok. Pat halo laju je. Kemudian, watèe tameujanji umat Islam peue geuyue baca? Insya Allah, kayo. Nyang meunan takheun insya Allah jeuet keu ibadat meurumpok pahala. Meunan tameujanji takheun insya Allah, malaikat tuléh laju ibadat. Uroe nyoe takheun insya Allah hana até gob. Beukajak singoh, kawén ngon miet. Insya Allah ke sara até. Iban jidah ke baru dah beutôi ngon, oke hai. Oke. Insya Allah diganti ngon oke. Pada dulu. Kemudian, kadang-kadang hal-hal yang aneh menakjubkan peue sunat baca. Tanyoe umat Islam peue takheun, Masya Allah. Ayo. Masya Allah lagaknya, Masya Allah cantiknya, Masya Allah caranya. Nyan na pahala takheun Masya Allah. Tapi aneuk-aneuk ABG uroe nyoe, kadang yang aneh-aneh menakjubkan peue ikheun. Oh my God. Pada dulu. Lam ibadat ilôn bacut-bacut hana tatunyong umat Islam nyoe. Kau mak ngon ayah nyang berbahagia, meunyoe takuak-takuak laju, deuh seakan-akan umat Islam seakan-akan tidak punya budayanya sendiri. Bahasa-bahasa geugadôh, ibadat deuh keuneuk peureulée. Padahai baroe jih bahasa Arab dum, rata-rata bahasa tanyoe dalam di Asia lah tapeugah. Nyan rab le that-that bahasa Arab pakai. Dalam bahasa Aceh dum, bahasa Melayu dum. Wajah. Nyan dari bahasa Arab, wajah. Nafas. Bahasa Arab, nafas jih. Le jameun Arab jameun tu. Musalla, peue basa? Basa Arab. Masjid, peue basa? Basa Arab. Sajadah dasar jih, masjid tempat sujud artinya. Meunasah, nyan saboh basa, basa Arab. Dasar dari madrasah. Ma ureueng Aceh meureuh, meunasah. Geutanyoe Pidie meureuh lom, meulansa. Ai, geutanyoe peugah meunan karena lôn pih ureueng Pidie, ureueng Lueng Putu, Pidie Jaya. Bak lôn ideh meulansa itu. Dari basa Arab. Lam basa Aceh Teungku, nyan pih cukôp jai cit basa Arab. Kis. Basa Arab kis. Gohlom. Seubab. Dasar dari basa Arab sabab. Tu bahasa gaya Takengon ku, nyan di awak Takengon siluweue peue ikheun, seruwal. Dasar dari bahasa Arab, sirwal. Arab sirwal, Gayo seruwal, Aceh siluweue. Bak ureueng Aceh ada lengkap tu, luweue. Ada keulé siluweue, ada kali siluweue. Seb jai bahasa Arab tu. Tapi uroe nyoe hana lé meutamah bahasa Arab nyang kana nyan. Ka ikoh can lé ureueng kafé. Tanda kata, talo. Pakon talo? Jawabannya, ciri-ciri umat Muhammad rab hana lé bak geutanyoe. Asyidda'u 'alal kuffar, keras tegas ngon ureueng kafé. Kafé bah lagèe kafé. Hai kafé hai, kah beulagèe droe, kamoe bah lagèe droe. Nyoe hana lé sikap bak geutanyoe uroe nyoe. Tanda umat Muhammad itu sudah kurang jati dirinya. Satu. Yang kedua, hana deungoe lé, ya? Meunyoe nyang kheun lagu hana lé deungoe. Katanya talo laju-laju, jadi gadoh lagu. Lagu satu, deungoe nyang dah lengkap. Peue lagu Inggris, lengkap. Ada kau kata yang deungoe pandai. Nyang keudua, tanda umat Muhammad. Bèk peugah-peugah droe umat Muhammad droe sukut. Nyoe pukon, malam nyoe tahu. Berikutnya apa? Ruhama'u bainahum. Kasih sayang sesama mereka. Sabe keudroe-droe hana tameugeue-geue mareh. Hana tamfitnah-fitnah, saling kasih sayang. Geutanyoe royong balek. Ngon kafé ka meulubeh kureueng. Sabe keudroe-droe ka peuke-peuke. Ya bukan? Nyang meuseu troh ureueng kafé keunoe. Meuseu troh Ronaldo. Cik du. Nyang meusunoh-sunoh ureueng-ureueng nyang lakèe tanda tangan. Banyak aneuk buah, aneuk buah tu. Padahai jih peue ureueng Kristen, troh Lionel Messi. Dak meukeun pih. Nyan pih lagèe nyan, babah dum ka meutipèk nan dum. Bajèe-bajèe aneuk miet dum ka ngon bajèe nyan. Sabab peue? Ka ureueng kafé. Hantom takalon na bajèe aneuk miet meutuléh likot Abu Tumi. Hana. Beunan ureueng kafé cit. Jadi fan-fan geutanyoe hana lé keu ureueng Islam, keu ureueng kafé. Meunyoe troh ureueng-ureueng kafé keunoe meusunoh-sunoh ramien, meusunoh-sunoh udôk. Troh teuh ureueng Islam, meuseu awak meujanggot keunan. Nyang meusaleuem hana soe bi, pakon sabab awak Islam. Nyan nyang ban teuh model. Tanda umat Muhammad itu sudah tidak ada lagi ciri khas kepada kita. Ruhama'u bainahum, ka taabaikan. Ka nyang keudua. Nyang keulhèe, peue ciri-ciri umat Muhammad? Nyoe dang-dang ka turi Nabi Muhammad. Peue baru tapi dakwah meunan lé. Peue? Duek droe lom ya Allah. Nyang keulhèe, teuh ciri umat Muhammad. Tarahum rukka'an sujjada. Dikheun lé Allah, pengikut Muhammad itu kamu lihat mereka rukuk sujud. Arti rukuk sujud peue? Seumayang. Nyang meunan meunyoe hana seumayang, peugah droe umat Nabi nyan tanda ureueng sulet. Seumayang tan, peugah droe umat Muhammad, sulet. Nyang keujeuet, na ureueng watèe maté singoh geubangkét sajan kafé. Pakon? Dia Islam di kala hidup saja, matinya tidak Islam. Nyoe keuh sabab Rasulullah geupeurunoe bak geutanyoe doa, "Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman." Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan beriman dan matikan aku dalam keadaan beriman. Nyan peue tanda? Boleh jadi udép sagai tanyoe meuiman, watèe teusuet nyawöng ka keu lé ureueng mukmin. Makanya na hadis, "Man tasyabbaha biqaumin "Husyira ma'ahum." Siapa yang menyerupai dengan satu kaum, niscaya dibangkit dengan kaum itu. Ayo, tapeusaban-saban droe teuh uroe nyoe ngon ureuëng kafé. Cara-cara udeb lagée udeb ureuëng kafé. Budaya dan pakaian lagée pakaian ureuëng kafé. Husyira ma'ahum, singoh geubangkét sajan kafé. Tapi cit tanyoe uroe nyoe Islam. Bak geubangkét ka sajan Bill Clinton. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Karena rukuk sujud itu sebagai pondasi agama Islam. Nyan nyang paleng utama. Nyoe ureuëng kadang-kadang bak laén tu. Seumayang that, mulod bubiraya idang. Nyoe kalau mulod ka meugaui. Pulau kala manok ka mulai-mulai keuneuk-keuneuk tahun. Lah Tuhanku beuseulamat manok nyoe. Khauri ka mulai. Seumayang that. Rukuk khauri teuh, urutan seumayang. Seumayang beda ngon ibadah laén. Nyan pondasi Islam, as-salatu imaduddin, salat itu tiang agama. Fa in aqamaha faqad aqamaddin, soe nyang peudong seumayang, maka dia telah menegakkan agama. Wa man tarakaha faqad hadamaddin, soe nyang hana seumayang, ka reuloh agama. Rupanya nyang reuloh-reuloh Islam kon meucéh ureuëng Yahudi. Nyang reuloh-reuloh Islam kon meucéh awak Nasrani. Droe teuh lôn rusak-rusak. Gara-gara hana seumayang. Ma ureuëng rusak agama na parah. Na deungoe lom. Parah apa hana? Agama nyang rusak na parah. Na ureuëng teuh jak reuloh pos jaga jih, na parah. Banda cabeudôh éh, deungoe-deungoe dak keunoe ka habéh rusak tu. Nyan ka seutôt dan leukiek buet tadi mu. Soe reuloh? Reuloh meuseujid. Singoh ka iboh bak koran. Na ureuëng jak reuloh pageue meulasah, singoh laju idong lé ureuëng gampông. Ireuloh meuseujid, ireuloh pos kamling, jambo jaga, ireuloh pageue meulasah, ubé raya masalah, malah iboh bak koran. Nyang reuloh-reuloh agama bukan iboh bak koran tu. Beutôi punya wartawan dari ujong timu sampai ujong barat Aceh, ini kia ubé na ureuëng-ureuëng hana seumayang, boh foto, tipék bak koran, tuléh judul beuraya. Ini orang tukang rusak-rusak agama. Umat Muhammad itu tarahum ruka'an sujada. Mereka kamu lihat rukuk sujud. Ada boh kah? Ada boh kah? Meuneubileung that. Putéh gigi dah beurah. Nyang keupeuet, walam yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Mereka mengharapkan karunia Allah dengan seraya menginginkan ridha-Nya. Artinya, tacari karunia Allah dengan tabatasi ridha-Nya. Mita rezeki silahkan, ata Allah. Tapi na ridha Allah, nyan tanda umat Muhammad. Nyoe kuyak meuglé, na ridha Allah. Nyoe kumeukat bunoe cara kupeulaku, na ridha Allah. Nyoe kukeureuja bak kantô jih, ridha Allah. Nyoe kumutang péng kubayeue bungong, ridha Allah. Nyoe kupeugah rumoh péng, nyoe kujok, ridha Allah. Ukuran ridha Allah. Nyoe hana asai ka ridha peurumoh ka bareh. Cuba, bukan rumoh. Meunoe tapi nyoe jam meunoe. Beudôh lakoe, utang péng-péng bayeue bungong. Hana ridha Allah baik tadi. Penting ridha peurumoh. Abu, bloe Honda, Honda raya jih. Péng yah nyan na. Neuk bloe glé-glé that. Neuk bloe bulang bui peurumoh, bulang bui hana. Kau peugah riba lom. Penting ridha anaknya, hana ridha Allah baik. Nyan na peugah lé umat Muhammad. Piu-piu. Harap lom syafaat. Umat Muhammad itu mencari ridha Allah dan mengharapkan ridha-Nya. Kemudian, dalam tanda umat Muhammad, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kamu lihat di wajah mereka ada bekasan sujud. Kiban muphom bekasan sujud? Lam kali ni, bang. Kiban bekasan sujud ni? Kan mungkin hitam tau. Kena lagi buah awak nyoe. Hitam tau. Betul, curi tuju. Yang aneh, tumi hana hitam dah. Abu Bakar ni hana hitam. Awak nyoe baru 30 umu ka hitam. Takheun teuga that awak nyan sujud hanjeuet. Tabandeng ngon Abu Tumin meusi umu 70, awak nyoe 30 ka seuri teuh. Meuhitam teuh bandua, nyan pih hana. Kan teujalak nong bak aspal sujud. Rupanya beucok rahasia, nyan itam tho nan teuh. Icok péng grik ibalot ngon timah rukok, iteuk teuk bacut-bacut, ipeuduek lé. Uroe nyoe ék theun nyoe, teungoh theun lom, ubé-ubé ék theun. Nyan rupanya cara ipeuitam tho. Nyan hi beukasan sujud. Kon nyan nyang maksud lam ayat. Arti beukasan sujud pun ada pengaruh sujud dalam kehidupan hari-hari. Oh, takalon geurak-geurik hi ureueng rukuk sujud. Teutangieng, nyang ngeri ureueng seumayang. Ya? Nyang sikit tak seumayang, meuri lagi. Mau ureueng nyan tong lé, ureueng hana seumayang, hana seumayang, hana teupeue lé meuri. Sama laju. Saban nyang seumayang, seumayang laju, baleh, baleh laju. Nyang seumayang gobnyan, dua tagoe gobnyan. Seumayang gobnyan, upat goe gobnyan. Nyang kheun keulompok, keulompok na kheun. Seumayang na, puasa na, jak haji na, seudeukah pih na, teungku pih na. Dua tagoe pih na. Na keulompok nyang lumpuh na. Teungku hana, upat goe hana, teumeucue hana, korupsi hana, seumayang hana, puasa hana, lumpuh jua hana. Padahai ayat Al-Quran, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu bisa mencegah keji dan mungkar. Allah sampai peugah kalimat inna, sungguh. Nyang taukid. Ka wayang-wayang, ka wayang mungkin. Sungguh, salat bisa mencegah kemungkaran dan kekejian. Tapi pakon nyang seumayang mantong na mungkar? Nyang aneh nyoe. Tajak Jumat, uroe Jumat, u meuseujid. Na nyang gadôh silop. Nyan peue awak hana jak Jumat, tu peue ureueng jak? Ureueng luwa meuseujid ka ureueng dalam? Na daerah kamoe di Teungku laptop, duek bak tamè meuseujid seumayang. Enteuk woe, tuwoe cok. Rupanya awai gob cok. Po silap, pancuri hana silap. Nyang cok peue awak luwa, ata hana seumayang ureueng ikut jak cok kon, awak seumayang meunoe. Buku seumayang, nyang tanda seumayang nyang belum ada pengaruh dalam kehidupan. Khusyuk kadang hana, sah kadang gohlom, geuteurimong kadang tan. Nyoe meunan, meunyoe padub boh tanda nyang ka lôn peugah nyoe na bak geutanyoe, insya Allah, nyang ka jeuet taharab droe syafaat bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mari geutanyoe mi taturi Nabi Muhammad malam nyoe. Droe ka taturi, umat Muhammad atau kon, jawaban bak droe masing-masing. Umat Muhammad sudah jelas. Sekarang siapa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad adalah ureueng nyang diutus lé Allah untuk geujak peuturi Allah. Ka deungoe? Jak peuturi Allah. Bahasa gampông tapeugah, jak peuleumah Allah. Dan lemah-lemah ka badan? Belum. Kon ngon mata nyoe leumah Allah. Ngon mata nyoe, kan? Allah leumah dengan mata hati. Dan nyang leumah kon zat Allah, sifat Allah. Nyoe malam nyoe keuneuk peuleumah Allah badan. Wak na ureueng ka ragu keu Allah nyoe. Ulôn nyang ka hék meudoa dari pemuda meudoa-doa hana troh-troh lom doa. Sehingga na nyang kheun lagi, wah na Allah. Dipat di Banda Aceh baroesa, yôh tsunami, na ipeugah saboh status bak Facebook, ituléh, "Alangkah indahnya kalau dunia ini tidak ada Allah." Soe peugah ureueng Aceh? Pane aneuk Banda Aceh. Pakon ituléh meunan? Ikalon lam tsunami pakon bayi-bayi maté. Ureueng-ureueng hana salah maté. Ureueng-ureueng tuha sakét maté. Kadang-kadang ureueng meujudi seulamat. Tan na Allah. Ya, itu. Maka malam nyoe lôn peuleumah, na Allah peue hana? Allah Taala Maha Carông, beutôi peue salah? Tapi buktikan lé. Manusia sép carông-carông kah? Nyoe peue kon? Nyang pih nyoe, sép carông manusia. Meuton-ton meusoe ikupe wawan. Kayo. Pesawat terbang, meuton-ton, sayeuep kan teupeu hana, sayeuep meunan sagai hana ikupe. Tanda carông manusia. Carông manusia. Tapi carông-carông manusia, teungku nyang berbahagia, niki peuleumah sigoe uroe nyoe toh profesor sidroe mantong lam donya, boh mantong udép, boh ka maté, soe nyang ka beurasi ipeugöt jameuk saboh toh. Ya. Atau ipeugöt ka gohlom jeuet, tinggai yakin di lagi soe. Dan ipeugöt-peugöt robot, robot nyamok. Payah tiru cit ata Allah, ipeugöt robot manusia, na ulèe, na jaroe, lagèe ata Allah cit. Payah nilai até Allah lagoe. Ipeugah kapai, peureuséng kok lumba-lumba. Manusia peugah kapai tiru bak ata Allah, Allah dia peugah eungkot pang tiru. Ipeugah helikopter, kok hi tendeng. Ya, bukan. Na muphom tendeng? Capung. Payah ka bangun kota. Kira-kira nyan peue Allah Taala atau manusia watée ipeugah heli itiru tendeng, atau Allah Taala watée ipeugah tendeng dicok contoh bak heli? Tiada manusia payah tiru ata Allah lagoe. Kemudian peugah bangunan nyoe pakon kong. Iboh tuleueng di dalam, busoe, kawat, behel. Iplek anoe, iboh batée, iplaster ngon semen. Nyan pai cok contoh bak manusia. Allah geupeugah manusia, geupeugah binatang nyang na tuleueng, di dalam geupasoe tuleueng, geubungkôh ngon asoe, geupeukong ngon urat, kemudian geuplaster ngon kulét. Keupeue? Nyak kong. Dan bayang ni mungkin tanyoe manusia hana tuleueng atau ada. Lagak binéh, lagak agak-agak. Icok icontoh lé manusia teungku, ibohlah tuleueng bak bangunan. Nyang meunan cara-cara manusia payah tirée ata Allah. Nyang meunan cara lom Allah. Meunyoe Allah carông, berarti Allah memiliki sifat ilmu. Meunyoe Allah na sifat ilmu, berarti Allah itu alimun. Ka dua boh. Nah, tabuktikan lom Allah Maha Kuasa, nyoe bukon. Allah Maha Hebat, beutôi peue salah? Soe hebat manusia? Oh, peugah manusia hebat that-that. Ié u buleuen. Ié u buleuen. Buleuen jipeugah. Iham kau. Nyoe bukon. Oleh peugah lom Jepang hebat, mampu merancang bangunan anti gempa. Ipeugah na bangunan di Jepang, nyan peucakar langit manyang-manyang, nyan óh gempa ipeugah hana peue-peue, karena iboh péng. Di gempa yo, ipeugah. Lam kenyataan watée tsunami beureusaha Jepang, Jepang, Jepang hilang ai. Teupileuk bangunan. Gara-gara tsunami. Oh, dia tsunami itu pandai jibu Allah. Betul. Kena bantah meunan. Boh tsunami jibu Allah. Bagian dia beurah meunan. Cara taturi tateupeue nyan buet Allah atau kon, tatanyong laju. Nyang meunan cara cari Allah. Betul, betul. Maka rubah bangunan, peugah lé gob buet tsunami. Tanyong lom, pakon tsunami? Peugah lé ureueng ahli gara-gara gempa. Tanyong lom, pakon gempa? Peugah lé awak ahli gara-gara patah lempengan bumi. Tanyong laju, soe weueh patah? Patah keudroe. Oleh tanyong lom, beupeue duit. Nyan, kamoe lupa Allah tu hana. Nyan Allah Maha Kuasa. Meunyoe Allah Maha Kuasa, berarti Allah na sifeuet kudrah. Meunyoe Allah ka na kudrah, berarti Allah kadirun. Kudrah ka na, kadirun ka na, ilmu ka na, alimun pih ka nyoe. Man Allah na. Bukan man Allah carông nyoe, tapi na geuh hana. Teutap na. Meunyoe meunan Allah wujud. Meunyoe Allah wujud, pasti wujudnya mukhalafatuhu lil hawadits, tidak sama dengan yang lain yang baharu. Meunyoe Allah hana saban ngon tanyoe, berarti Allah hana soe peugöt. Ka na keudroe geulaju, berarti Allah qidam. Meunyoe Allah qidam, berarti Allah pasti baka. Hana maté-maté, hana habéh-habéh, hana seuneudeuh, hana pensiun. Meunyoe Allah Taala qidam, Allah ka teuntée baka, pasti Allah Taala itu wahdaniyah. Kemudian, meunyoe Allah Taala ka na sifeuet nyan, pasti Allah Taala jeuet peugah haba. Sabab makhluk jeuet peugah haba, Allah mungken hanjeuet. Berarti kalam, ka kalimon. Meunyoe manusia jeuet deungoe, Allah mungken hanjeuet. Berarti Allah na sama, ka na sami'un. Ya bukan? Meunyoe manusia deuh kalon, Allah mungken han deuh kalon. Berarti Allah na basar, ka na basirun. Man basirun ka na, mutakalimon ka na. Maté gobnyan, pasti udeb. Hayah. Ka na hayah, hayun. Na lagoe. Ya peugah Allah hana. Kami. Hana deungoe lé lagoe. Nabi Muhammad geuutus lé Allah geujak peuleumah, ka leumah malam nyoe. Walaupun bukan zatnya, tapi sifatnya. Selanjutnya, peue tugas Nabi Muhammad? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja Nabi diutus untuk geujak peusempurna akhlak. Nyang paleng utama, akhlak ngon Allah. Ladôm akhlak ngon manusia sagai takeumiet, ngon Allah ka hana teuh. Dan ureueng ka ladôm meunoe. Ka deungoe nyoe. Na ureueng ladôm ngon Allah gèt, ngon ureueng hana paih. Kana? Ladôm manusia sosial, ramah, cukup ramah, kriet geuh hana, sombong geuh that, that seumayang. Ladôm seumayang na jamaah hana tinggai, ka kriet. Ladôm kriet hana, sombong geuh that, ka bingkeng. Na sijak ureueng. Ladôm bingkeng hana, seumayang kok Jumat puasa hantom tinggai, meunyoe silah peurumoh salehah, nyoe lakoe pih saleh, ka beuo bayeue utang. Nyang meunan mandua nyan beuleungkap. Diba beuleungkap, akhlak manusia beuna, akhlak Allah pih beuna. Akhlak manusia ni han mungken tapeugah malam nyoe, le that model, akhlak lakoe ngon peurumoh, peurumoh ngon lakoe. Akhlak ureueng tuha ngon aneuk muda, aneuk muda ngon ureueng tuha. Akhlak aneuk ngon ureueng chik, ureueng chik ngon aneuk. Akhlak murit ngon gurèe, gurèe ngon murit. Jai that. Geupeugah malam nyoe mi, akhlak ngon Allah mantong ka jeuet. Kiban akhlak ngon Allah? Pertama, syukur nikmat. Peue arti syukur? Berterima kasih. Peue arti berterima kasih? Kheun-kheun terima kasih. Kon. Terima kasih nyan adalah mempergunakan pemberian bak teumpat nyang geuseunang lé ureueng jok. Nyan terima kasih. Contoh, di dalam mi na ureueng jok jilbab. Cara berterima kasih, kon kheun terima kasih saja. Nyak seunang ureueng jok kiban cara? Untuk jak keudè pakai, jak peuteureujoh deungon, bila peureulèe peuleumah bak ureueng jok, "Au tu, au tu, au tu, au tu." Nyang seunang até ureueng bi ka kira berterima kasih. Karena keupeue kheun terima kasih jilbab hana tok-tok. Lupa makasih tadi. Makasih, beuh. Singoh lupa Allah, makasih, beuh. Lusa lupa Allah, oh, makasih, beuh. Kita yang lé ureueng jok makasih pun, ya. Hai lupa kan jok lusa. Mana lupa tu? Hai hantom. Mau cakap lima? Kap kampung-kampung rantai tangan. Lupa terima kasih, lima. Hana taboh je mata gobi. Teulah lé bi nyang seunang lé jok. Meunyoe meunan Teungku, nikmat Allah nyak bèk teulah Allah, artinya nyak seunang Allah kiban cara. Ho taba. Jaroe nyang ka geubi, ho taba nyang seunang Allah Taala nyang jok. Gaki teuh ho talangkah nyang seunang Allah Taala nyang bi. Nafah ka tarek-tarek peuleueh, hana payah bayeue rekening. Nafah ka tarek-tarek peuleueh, hana payah bayeue pajak. Nafah ka tarek-tarek peuleueh, hana payah bloe lagèe bloe breueh. Dan pernah dipikir Teungku meunyoe meuseuen nafah payah bloe. Ulôn deungon beutôi-beutôi péng takwa lam teng breueh-breueh tinggai dua boh mo, tapi pang nafah, nafah dua mo. Buka beh. Nyan ni tujuh toko-toko dah cekak, mesti ron. Nanti nafah. Tapi tu uroe nyoe tarek-tarek peuleueh bebas. Lam jaga jeuet teutarek, lam teungeut hana tathèe pih jeuet cit teutarek. Nikmat Allah. Nyan ho taba nikmat nafah nyan. Tiep tatarek, tiep tapeuleueh, peue tapike jak seunang Allah, peue tapeubuet mangat ridha Allah. Harta meulimpah, ho tamè jak ridha Allah. Ileumèe nyang tinggi, keu soe tabi, jak seunang Allah. Karena nikmat Allah di akhirat akan ditanya, "Ho kaba nikmat lôn?" Nyang keujeuet mi taci ingat. Taci ingat nikmat Tuhan bi hana tom sunyi sabe tarasa dari ujong trok ujong gaki. Lé Tuhan bri seta jai. Padum na le, hai padum na le, ureueng nyang syukur keu nikmat Rabbi, padum na le, hai padum na le, ureueng nyang kufur nikmat Ilahi. Rab-rab jibuat teubi raseuki. Sehat badan, sehat anggota. Umu nyang panyang lé Tuhan neubri. Bandum hai akhi, hana peuguna. Ileumé nyang manyang lé Tuhan bri, uroe keumudian bandum nyan geusudeh tajireunung hai akhi. Ho. Iya lagu ya. Kopi bahagia lagu prank. Jeuet aku nang dong. Oh, taba mi nikmat Allah. Nyang tari-tari, nyang lagak-lagak, kira-kira soe bi? Soe? Soe peugöt? Kon yah teuh. Pana ureueng peugah meunoe nyan, teungku tari-tari, lagak-lagak, ganteng-ganteng nyan faktor keturunan tu lah, beutôi kan? Ladôm mai beutôi, yah beutôi, teuh lahé bijôh. Kon lagak. Allah! Kon keubeutulan ka geurancang lé Allah, jih jari sijih hana, nyang hana geupeukureueng rot wajah, geutamah rot laén. Nyang lagak-lagak ka geutamah rot wajah, ka kureueng rot laén. Nyang hana tari geuuji ngon hana tari, nyang lagak geuuji ngon lagak, oh lagak, peue peugah. Leupah ka tari cukup, ilikot kereta jih keuneuk biasa. Kakak kereta agam laju ilikot. Gara-gara lagak, ilikot Bang Amir na, ilikot Bang Ahmad pi pernah. Ilikot Bang Edi tu, ilikot Bang Edo pi kai. Meunyo hana tari, pane jak. Nyang meunan nikmat Allah jok karun salah lupa. Pakai ci ureueng lagak-lagak selalu menjaga kelagakannya. Cuba cerita dulu ya. Makin lagak, makin tajaga droe, makin meuyum bak kamoe agam. Bak kamoe agam nunggu keucocok ho. Nyang untuk kamoe mita keu serius, tetap kamoe sortir. Nyoe rahsia ka lupa muka beuki semuanya. Ka tak lupa dah buka. Kemudian nyang kaya-kaya, ladôm bangka kaya, ka lheueh maksiet. Gohlom péng-péng nyang mudah itamong. Kana ureueng mudah itamong péng keu mudah, rot punyueng itamong péng. Nyang lam teungeut tu, tiga tarék telepon, sijuta itamong. Lam grong-grong nyan, sijuta. Oh, itu dia, oh, padua. Padua apa, ya, tiga itamong, kong dah. Nyan kok kaya apa dia? Ureueng-ureueng rakyat Aceh tu pulang nyang gaji-gaji nyang cukup-cukup mewah-mewah nyan, hi nyang di kaum Medan. Hana peureulèe sapeue tu, hana that peunteng udeb. Paling-paling khusus jak studi banding. Studi banding atai rumoh atai Medan. Gara-gara kaya dulu. Betul, buat. Tok keu muka, geujak. Keu muka, keu muka, keu muka. Jiniep ka bèk péng. Nyang bi péng keu jih Allah, nyang buka raseuki keu jih Allah, cara pih Allah peugöt. Ka berhasil, ka sukses. Ka maksiet, nyan sama lagèe talawan Allah ngon ata Allah bi. Kemudian, nyang inong-inong kadang-kadang dicipta lé Allah tuboh jih indah, seksi, body jih gèt. Ban lagak tuboh ka tasôk bajèe nyang murka Allah. Ban boh pha teutari ceudah ka tasôk siluweue nyang beungèh Allah, nyang peugöt pha jih Allah. Ilawan Allah lam ata Allah bi kureueng aja. Dan kureueng, ya? Pane kureueng, hana aja. Punya kureueng, na, hanting. Dekat. Hai bunoe dah peugah ikon kata. Meuseue meunan. Geujok péng lé yah nyan 2 juta, meuseue lam céléng. Cok céléng, yah geujok, hi nyan lam lambông bak jeumoh yah. Na kureueng aja nyan. Meupéng yah ibi hom yah. Dai hom tapéh u hom. Ngata yah ibi hom yah nyan kureueng aja nyan. Meunan cit tanyoe ngata Allah bi talawan Allah. Ngata Allah bi tamaksiet keu Allah. Nyan ureueng kureueng aja ngon Allah. Bahasa halus tapeugah, tidak punya akhlak dengan Allah. Nyan keuh jeuet lôn peugah, berakhlak dengan Allah, syukuri nikmat. Lagèe lom cara tanyoe berakhlak ngon Allah, peue teungku? Nyang keudua, cara berakhlak ngon Allah, istighfar, kayém lakèe amphon dosa. Di malam nyoe ka droe-droe cit nyoe nyang hana dosa na. Hana. Kullu bani Adam khata, setiap manusia itu punya dosa, punya salah. Wa khairul khata'ina tawwabun, dan sigoe-goe ureuëng salah ureuëng nyang bertaubat segera. Hana buat Nabi, sigoe-goe ureuëng nyang hana salah-salah. Cuba hana barang. Nyang hana salah-salah sagai, rasul maksum, dijaga lé Allah dari dosa. Tapi nyang jeuet keu lucu, aneh, masa malah nabi nyang hana dosa, nyan keuh nabi nyang kayém taubat. Hana deungoe, ya? Nyang kayém taubat na? Nyang hana dosa taubat. Nyang dosa-dosa meudipuroe kan? Lam Quran Allah geukisahkan taubat Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Tuhan kamoe, sungguh kamoe ka meuilanya droe-droe. Meunyoe kamoe hana neupeuampon, kamoe hana neusayang, sungguh kamoe lam keuadaan rugoe seulama-lama. Padahai peue salah Nabi Adam? Na salah meunurot? Oh, salah di pajoh boh kayèe lam syeuruga. Peue peugah salah nyan? Ya, tapeugah salah, Nabi hana salah, hana dosa. Boh, dosa pane lam syeuruga ni? Geupajoh boh kayèe pat lam syeuruga. Man lam syeuruga na dosa. Cerita dosa donya lagi. Melanggar bak lahiriah. Sabab meunoe, ni lego. Ini contoh nyang Nabi Adam iba meudosa. Nyan, cara jaweueb, bak lahé salah, bak hakikat ha? Hana, salah bak lahé pakon? Lam Quran Allah ka geutham. Bismillahirrahmanirrahim. La taqraba hadhihi syajarah. Nyan tagai. Ayat-ayat panyang, peureulèe kheun makna hinan. Adam, Hawa, bèk tutong bak kayèe nyoe beuh. Hana peugah lé Allah bak kayèe khuldi, bak kayèe nyoe peugah. Hadhihi syajarah, kayu ini. Trok keunoe si boh kayèe khuldi, trok peugah nyan. Iblih boh na. Bak surat Al-A'raf, dikheun lé Iblih, "Hal adulluka ala syajaratil khuldi?" Peue ka tem hai Adam kupeuleumah bak kayèe meunyoe kapajoh kekal keuh? Keunan jih kayèe khuldi, meunyoe kapajoh boh kayèe nyan kekal, sabab makna khuldi kekal. Makanya ulama khilafiyah dalam kitab tafsir geupeugah. Na nyang peugah ulama sebagian kon boh khuldi, boh zaitun, na nyang peugah boh kayu tin, na nyang peugah boh apel. Nyang kon boh keudè. Kayèe, geutham lé Allah han jipajoh boh kayèe teularang. Watèe geutham nyan teungku Nabi Adam ka teulanjur roh geupajoh, karena irayu lé Iblih, yak ha, yak kheun, ibai kheun. Ikheun boh kayèe mangat hana ban, karonya Tuhan dalam syeuruga. Adam pajoh lé boh kayèe nyan, tuwoe dan Adam larang rampana. Adam pajoh lé boh kayèe nyan, tuwoe dan Adam larang rampana. Dudong. Alai bubuk pada dong. Karu geupajoh Nabi Adam, bak lahé ka sa. Ka seuôt lé lagoe. Bak lahé ka sa. Bak lahé, bak hakikat hana. Bak hana teungku. Peue nyang Nabi Adam lakukan nyan cukôp timang ngon keuheundak Allah. Malah ka lheueh awai geupeugah droe gohlom na Nabi Adam ngon Siti Hawa, meusyeuruga gohlom geupeugah, meunuraka gohlom na. Ka lheueh diikrar lé Allah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lôn sungguh lôn keuneuk peujeuet manusia di donya sibagai khalifah. Sika geuprogram ngon keuheundak Allah keuneuk peuna manusia. Nyak na seubab, nyak na awak geupeusalah Nabi Adam. Nyak ngon seubab nyan keu donya. Walaupun dah hana seubab jih geupeutrön. Nyak na seubab. Seukira Nabi Adam hana salah, bak adat ilèe mantong lam, meunyoe Nabi Adam mantong lam syeuruga, tanyoe-tanyoe lahé lam, meunyoe tanyoe-tanyoe lahé lam syeuruga, teubeuh lah nura. Oh, taba nuraka. Nuraka kali geupeugah. Awai na nuraka ngon tanyoe teungku. Kana nuraka, mau keu lam syeuruga. Item teubiet ureueng nyang lhok lam nuraka. Maté hai item. Nyang keujeuet payah teubiet ilèe u donya. Nyang item tamong dudoe. Caranya, masing-masing menurut amalan. Kaya meunan. Nyang meunan, cocok. Akan dijawab oleh Syekh Ibnu Arabi. Pernah ditanyakan lé murid-muridnya, "Wahai Syekh, bagaimana menurut droen tentang Nabi Adam? Ka geujak pajoh boh kayèe teularang." Geujaweueb lé Syekh Ibnul Arabi nyan, teuingat lé watèe nyan. Hai lam kitab ingat, meurumpok pane nyoe. Nibak geujaweueb. Hana deungoe lé droe. Geujaweueb meunoe, "Wahai muridku, kheun nyan, seukira lôn Adam, kon boh saja lôn pajoh, bak-bak kupajoh. Pakon, ada kebajikan di sana. Gara-gara pajoh boh kayèe nyan ka geukirém u donya. Gara-gara Nabi Adam ka u donya, lahé manusia dum lam donya. Ban ka lahé manusia lam donya, lahirlah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahir itu bukan kebetulan. Ka lheueh awai Allah takdirkan, malah Nabi Adam pernah geukalon nama Allah dan nama Muhammad bergandeng di aras. Ka lheueh na beurujih dalam takdir Tuhan, makanya hana salah Nabi Adam pada hakikatnya. Jika awai Allah takdir, sehingga geupeugah lé Allah sebabnya. Tapi adak hana salah, pakon meugeutaubat, lakèe amphon, nyan keuh nyan ureueng rayeuk. Nyan turi ureueng rayeuk. Bukan ureueng tumbon. Orang besar, turi orang besar. Kon Jokowi. Kon gubernur, presiden, kon DPR, kon ureueng sôk peujajah sôk dasi, kon ureueng raya pruet. Hai ureueng raya pruet, ya orang besar. Apanya besar? L-nya. Hakikat orang besar, soe sebenarnya? Nyang keuh para nabi. Orang besar nyan adak ubit salah lagèe rayeuk. Hana salah lagèe hana. Nyan orang besar. Sép bagah mengaku salah. Contoh laén lôn peugah, sang-sang bèk sidroe sagai. Nabi Yunus, na teuingat nyan? Watèe ingot lé eungkôt, ingat nyan? Ingat ka droe watèe nyan? Itu lôn peuting-peuting eungkôt tu. Nyang watèe ingot lé eungkôt Nabi Yunus, dan nyang pih meurasa salah cit. Pakon? Hana geuyue wéh lom lé Allah dari nanggroe, hana geuyue tinggai lom lé Allah kawöm, karô geuplueng. Padahai hana salah nyan, sabab hana geupeusareh, hana geupeujeulaih lé Allah. Geujaweueb lé Allah meunoe sagai. Nabi Yunus saba boh padub uroe, nyang meunan nyang kuasa geutanyoe. Geupike lé Nabi Yunus, nyoe meunyo saba padub uroe, sang nyoe geupiep balai. Nyoe meunyo hana lôn plueng lôn, takot keunong lôn lôn. Nyan ijtihad Nabi boh nyan. Hasil pemikiran Nabi. Hana salah sebenarnya, karena Nabi nyan maksum. Ubena Nabi ka meucéh Nabi Muhammad. Hana dosa. Tapi lam pruet eungkôt teungku meurasa dosa gobnyan. Geukheun, peue geukheun? Subhan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hana laén Tuhan keucuali Droe, ya Allah. Maha Suci that Droe, ya Allah. Sungguh lôn ka lôn ilanya droe keudroe. Ka lôn peubuet salah, ya Allah. Mengaku salah dalam pruet ikan. Geupeuteubiet lé Allah dari pruet eungkôt. Nyan ban orang-orang besar. Makanya, meunyoe peureulèe jeuet keu orang besar mudah. Kiban mudah? Bagah that meurasa, tapi nyang tanyoe uroe nyoe nyang paleng le buet orang kecil. Jak duek depan orang besar tu. Takana orang kecil, hantom salah gobnyan. Habéh beutôi. Ilôn tumu dum noe kaum lôn, adak pi gohlom tuha that, walaupun hit ba. Sép jareueng lôn teumé deungoe bak ureueng nyang salah lôn. Na jareueng, na jareueng? Sép jareueng? Salah lôn. Hai, salah lôn. Kok dik? Jagai, salah kah? Ni salah siji. Ni salah pulan, salah po jih. Tapi gob salah. Seumalam nyoe laju jeuet tabuktikan, droeneuh mi meukeue neupaké ngon lakoe, kira-kira soe salah? Lakoe. Di lakoe pih meupaké peurumoh soe salah? Peurumoh. Ureueng nyang hana meungaku salah, nyan beurati hana geuteupat. Ureueng hana geuteupat salah, nyan trok kiamat han beutôi bu. Pane beutôi hana meupat salah. Sama lagèe ureueng hana meupat sakét, ék puléh. Ha? Dia peuriksa han, malah dipeuriksa lé dokto, dokto beutôi. Nyan droeneuh ka keunong paru-paru, peugah nyang keun-keun. Atau peugah lingon, hai nyan kan ciri-ciri KDM, ka peugah boh-boh ye ka. Ipeugah lé gob sakét han patéh, man puléh nyan. Makanya cara untuk puléh bék langsung meuubat. Teupeue pat peunyakét, nyan nyang pertama. Ka mupat sakét, langkah kedua, berobat. Cara untuk beutôi kiban cara Teungku, pertama, beumupat salah ilée. Ka mupat salah, tinggai cara kedua, benahi kesalahan. Nyoe meusalah dan mengaku, pandai beutôi. Nyan tabiat manusia kecil nyan. Kan beutôi nyan ngon binatang nyan. Inan pun jeuet taeu keu contoh. Beutôi mie pajoh eungkôt seumalam. Kita mie oh. Ayo. Mam meunurot droe. Eungkôt nyang phon mie. Mam mie pajoh phon ni salah. Ureueng tôb salah, hana geutôb. Mie pandai salah pajoh phon. Mie tapeugah mie pajoh phon salah, berarti droe lawét nyan pajoh-pajoh bu salah. Malah meuseue, meuseue. Na mie ateueh meja, ingin kot teuhah ini. Iji, hana pajoh-pajoh. Nyan hana sah jih mie. Nyan laju teuingat tu mie atau. Bui pajoh si eungkôt nyan, nyan baru mie. Nyan meunan, oi pajoh eungkôt lé mie, bék jak lé mie. Nyan deungoe kai pajoh eungkôt lé mie, cok piang poh lé mie, bék mie lé, cok piang poh droe lé. Peuliat-peuliat, seupôt hana katok, puang takah. Nyan lagèe kamoe-kamoe binéh glé, di oi tamong bui dalam poh sawét, ikurek boh bie lé bui. Ka geujak lé bui. Bui pandai salah ilèe jih. Cit tugaih bui tamong-tamong dalam poh. Ayo. Na, atau na bui laén kadang tugaih nyoe tamong-tamong meuseujid iktikaf na. Hana tugaih bui teutap tamong dalam poh jih. Meunyoe roh tamong ka leupah u dalam nyan ureueng peugah-peugah nampak. Droe salah kon bui. Bèk jak lé bui, droe lé. Ya, ni rupanya tabiat manusia ini tidak rela disalahkan, apalagi untuk mengaku salah. Nyan orang kecil. Orang besar, Nabi Muhammad sidroe teuk contoh, ata bèk lheueh that peugah. Istighfar siuroe simalam ikôt nyang 100 goe. Istighfar nyan pun mengaku salah siat. Hai lakèe amphon. Astagfirullah, astagfirullah, neupampon ya Allah, neupampon. Peue lakèe amphon lé salah that. Ada mudah meunyoe Nabi 100, tanyoe 1000. Nyoe bèk tapeugah 1000, lhèe that. Hai lheueh seumayang jamaah nyoe kala, lheueh Jumat nyoe kala, lheueh saleuem imum, dia beurabôh, iya ka mati jauh. Kamu buat benda, astagfirullah. Nyan peue kon? Hai teupeu hana teumé tu, nyan geuteuntô goe tak mati. Ibu tu. Jeuet cicilan. Kredit. Na troh keunoe ka istighfar kredit. Kalau tapeugah meunan, tentang kata kredit nyan arti jih peue? Bacut-bacut. Ka tiga Agus. Istighfar kredit, bacut-bacut cit jih. Bila maghrib, 20 minit. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ka 20. Nanti Isya tamah lom, cicilan jih. Astagfirullah, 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 ka 20. Tu. Droeneuh inoe-inoe sira-sira neupeuteumé aneuk miet malam babah neubi dudu keu jih, astagfirullah, astagfirullah. Ka 20. Aneuk miet deungoe. Dah jaga ayah jaga, astagfirullah, astagfirullah. Oh, di jalan tu. Asai dating bèk tapeugah teuntôh di geubeue keumah. Ayo. Peugah dating, peugah geuh lisan. Karena tanyoe hana tatupat ha. Na ureueng putih tapeugah desya, nyan ka desya, peue desya na gula cur. Nyan ka gadôh likot keureta ureueng agam nyan desya, peue desya nyan kon aneuk keumuen. Aneuk keumuen hana desya. Apa kon sepupu. Desya cit. Ladôm na nyang peugah lom, peue desya lom dak judi. Abdullah beutôi. Tarkut ta'allum minal kabirah. Tidak menuntut ilmu sebahagian dari dosa besar. Bisi hana tu. Nyang fardhu ain gohlom jeuet. Dosa besar. Papa nyang taduek, oh, nyang tajak, na watèe luwang gadôh tameu'en-meu'en, duek bak pos jaga, dosa besar. Kita peugah duek pos jaga. Peue desya peue na? Duek-duek pura ku. Na watèe hana tatuntut nyang fardhu ain, nyan desya. Malaikat nyang tuléh. Hana beun. Kecuali ka glah, fardhu ain ka glah, tauhid ka bèrèh, fikih ka beutôi, tasawuf ka sép, nyan hôi tiap-tiap. Nyoe ileumèe donya kadang-kadang trok udeh luwa nanggroe aja. Trok biologi, jurusan fisika, jurusan ekonomi, bahasa Inggris, jurusan fikih kan. Dosa. Ka glah nyang wajéb, silahkan. Peue nyang meunoe? Meurunoe ileumèe dupo jih. Teuma mana itu syariat? Nyang jeuet keu hareuem peue? Tidak pernah menuntut ilmu yang fardu ain. 3 minggu sigoe hana watèe tayue. Nyan dosa besar cit, kiban tapeugah hana dosa. Makanya meunyoe hana taistighfar, nyan teumasok ureueng hana akhlak ngon Allah. Rasulullah diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak, baik akhlak kepada Allah maupun akhlak kepada manusia. Kemudian tugas berikutnya peue mi? Rasulullah geuutus lé Allah ni, geujak peunyata bak geutanyoe umat, peue hikmat manusia nyoe geucipta. Geutanyoe mi, nyang ka na lahé nyoe, nyang ka teuduek-duek donya. Nyoe udeb mantong kan? Kira-kira, nyoe keupeue beulahé nyoe? Soe maksud, soe keinginan, keinginan droe. Nan lakèe beureujoh nyan. Nan peugah, "Ya Allah, lôn beulahé boh." Nah, ka lakèe ka, tapeusan hana, tahu-tahu kana. Soe hon. Keinginan Allah, kehendaknya. Keupeue teuma tanyoe geupeulahé lé Allah, lam Quran geujaweueb. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kuciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Tidak kuciptakan, nyan na kecuali. Nyan tanda pat meurumpok na tidak na kecuali, nyan arti jih tok-tok. Ingat ya. Nyan na tidak na kecuali, nyan arti jih tok-tok. Hanya kong-kong. Lagèe la ilaha illallah, tiada Tuhan kecuali Allah. Pun tiada, nyan ka kecuali. Nyan tok-tok arti jih. Arti jih kiban, meusti tapinah tidak, tapinah kecuali, takheun tok-tok mantong ka seh. Kiban cara takheun, la ilaha illallah, hana Tuhan kecuali Allah. Bèk takheun hana, pinah makna kecuali. Takheun tu Tuhan yang hak disembah tok-tok Allah. Tidak lain. Nyan makna jih. Meunan cit, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak kuciptakan jin dan manusia melainkan untuk ibadat. Nyan meusti tapinah tidak, tapinah kecuali. Peue teubiet arti? Jin dan manusia kucipta, hikmahnya tok-tok keu ibadat. Tidak lain. Nyang meunan mi tugaih lam donya nyoe hana la. Kami hana laén peubuet u blang. Peubuet nyang mungkar, peubuet u glé. Karena manusia nyoe geucipta lé Allah, babah jih keuha, pruet jih ruhueng, punggong jih bucok. Nyoe dua payah tahareuet. Keupeue tahareuet? Nyan udeb. Udeb keupeue? Ibadat. Meunyoe meunan tujuan udeb kon hareukat, keu ibadat. Hareukat keupeue cit? Alat nyan udeb. Maka bèk laloe bak alat tujuan. Jadi meusti tabloe HP pun tujuan. Nan oh beda lé alat ngon tujuan. Tabloe HP pun tujuan. SMS, telepon, nyang na internet, Facebook, BBM. Nyang direkam-rekam, rekam-rekam tu kadang nam pue buet, rekam-rekam tu buet. Nyan tujuan, ayo. Man boh batée, nyan tujuan. Kon alat. Boh pulsa, nyan tujuan. Kon alat. Bèk laloe bak alat, maka bangai that ureueng meu-HP meukeusut nyang keubon meu-HP. Jak jak beutôi keu aku. Ka laloe bak cah-cah ka tuwoe tujuan. Ureueng bloe becak, ho ka na. Hana deungoe nyoe. Ureueng bloe becak peue tujuan? Peumarék, ka nyoe. Peumarék, man boh minyeuk keupeue? Alat, nyan plueng becak. Bangai that ureueng becak meukeusut nyang keubon bloe becak. Geujaweueb, hai peumarék. Keupeue teumarék? Ka na péng. Keupeue péng? Kai boh minyeuk. Ka tanyong lom keupeue boh minyeuk? Hai plueng becak. Mak keupeue plueng becak? Ya jeuet teumarék. Mak keupeue teumarék? Ya na péng. Keupeue péng? Boh minyeuk. Ka laloe boh minyeuk. Tujuan pokok bloe breueh siaré, peue teuma tumpok, ka lupa. Laloe ngon alat. Takalon di uroe-uroe nyoe laloe ngon hareukat. Nyang mungken nyang tatanyong manusia nyan, "Hai, keupeue geupeugah lé Allah?" Hareukat, nyoe. Tatanyong lom, "Keupeue hareukat?" Tanyong na bunoe baju. Keupeue na baju? Ngon udeb. Keupeue udeb? Hareukat. Keupeue hareukat? Tanyong na bunoe baju. Keupeue baju? Ngon udeb. Keupeue udeb? Hareukat. Kadang hareukat-hareukat. Nyoe proses kita tanyong peue moto, moto giling. Peue giling? Giling jalan. Peue jalan? Jalan moto. Peue moto, moto giling, peue giling, giling jalan, peue jalan, jalan moto. Hana ujong. Oke, ni. Takhem sira takhem-khem laju, tapi taingat. Dumna ka taboh umu keu alat, dumna ka tapakèk keu tujuan. Sabab tanyoe mandum nyoe, udeb lam donya nyoe hana treb. Nyoe tanyoe baroe, Nuhim saboh jeuet. Soe panyang umu lam donya ngon lam kubu? Panyang umu lam kubu. Neupike lam kubu hana umu lé. Abéh umu i donya, sambong umu kubu. Lam kubu mantong udeb, ureueng udeb cara kubu. Lam donya boleh jadi udeb 20 thon, boleh jadi udeb 80 thon, teuga that 100 hanjeuet, lam kubu na nyang ka 1000 thon teuk uroe nyoe. Ladôm bayi watèe meuninggai baroe jih umu 15 uroe, lam kubu ka 100 thon teuk uroe nyoe. Treb lam kubu lagoe. Mereka hari ini sedang teraniaya dengan azab, nyang ladôm teungoh berbahagia dengan nikmat. Man ka treb di tanyoe, tak keubah kesenangan yang abadi dalam kubu dan di akhirat gara-gara udeb nyang siat nyoe. Biôk sagai kesenangan nyoe. Tapi meurasa jok nyang cukup treb singoh lam akhirat. Bangai that manusia. Padahai tanyoe pasti mati, hana nyang akan tumpang donya. Maté, maté, tanyoe maté. Awai akhé han soe hingga. Tawoe, tawoe, tanyoe tawoe. U nanggroe nyang keukai bangka. Beuna amai keubajikan, nyan kheueh taulan beukai taba. Meutan amai keubajikan, azeueb Tuhan nyang tarasa. Dak na hareuta muh ngon intan, meusaboh tan seutôt gata, dak na pangkat ngon jabatan, ban bandum nyan hana taba. Ija putéh nyang bak badan, nyan pakaian balon gata. Meutan amai keubajikan, azeueb Tuhan nyang tarasa. Nyang na tasiapkan amalan akan tarasa azeueb kemudian hari. Rasulullah geuutus lé Allah jameun nyoe untuk bri peunyata bagi tanyoe. Udeb nyoe tok siat, menderitalah dengan tapeuteun hawa nafsu, akan senang kemudian lam akhirat dan untuk bangkit di padang mahsyar. Hidup kita adalah yang hakiki nanti di surga. Bèk sampai takorbankan udeb nyang lama gara-gara terlena dengan kehidupan dunia. Nyoe kheueh Rasulullah geuutus kembali setelah geuutus nabi-nabi nyang awai. Ternyata nabi-nabi nyang awai meunan hana lé, umat-umatnya sudah terlena. Meunan hana lé nabi-nabi, geuutuslah nabi nyang terakhir untuk menyatakan hal itu. Nyan kheueh tujuan Rasul geuutus ateueh rhueng donya sebagai ureueng nyang bri peringatan kepada umat manusia. Nyoe kheueh tugas Nabi nyang mampu lôn tuan sampaikan malam pih ka siteungoh sa. Mudah-mudahan na faedah, na manfaat, han teuteumé sambong lé sejarah Nabi, kali laén tasambong teuma. Sigohlom neugeurak gaki, mari tagerak jaroe tameudoa. Adapun nyang hanjeuet keunong doa, geurak gaki. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر. اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, hadir kamoe malam nyoe, ya Allah, walaupun di celah-celah ujeuen nyang droeneuh bi, di celah-celah ie nyang neupeurhot dari langét nyang droeneuh jok, namun tetap kamoe ingin menunggu kisah-kisah Nabi. Ya Allah, semoga, ya Allah, dengan kamoe kenal tugas-tugas Nabi, kamoe semakin cinta kepadanya. Karena selama nyoe kamoe rindu, karena selama nyoe kamoe ingat, hantom pernah kamoe bertatap muka, namanya hanya kamoe sebut-sebut, wajahnya hanya na dalam khayalan, sementara kamoe ingin berjumpa dengan segera. Ya Allah, bila di dunia nyoe mustahil, di akhirat mantong mungkin, ya Allah, bila droeneuh neukeuheundaki. Maka, ya Allah, neubi kamoe beujeuet keu umat nyang seutia. Neubi, ya Allah, anggota kamoe beupui bak kamoe peubuet syariat. Neubi até kamoe bék libat that deungon godaan-godaan dunia. Ya Allah, neubi, ya Allah, rahmat droe. Ya Allah, neubi, ya Allah, keuampunan droe. Kamoe-kamoe umat nyang senantiasa berdosa dan salah. Walaupun salah kamoe rayeuk-rayeuk, tapi kamoe tetap yakin keuampunan droe leubeh rayeuk. Walaupun kesalahan kamoe rayeuk, kamoe yakin pintoe taubat sedang buka rayeuk. Ya Allah, neupeuamphon keudua ureuëng syik kamoe. Ureuëng syik kamoe nyang mantong udeb, ya Allah, neubi inayah. Neubi, ya Allah, keu ureuëng syik kamoe nyan taubat. Neubi keu ureuëng syik kamoe nyan husnul khatimah di kala ajalnya. Ya Allah, ureuëng syik kamoe nyang hana lé, ya Allah, hanya droe nyang teupat pat roh ureuëng syik kamoe beurada. Sementara kamoe sibagoe aneuk hanya mampu kamoe mohon, ya Allah, teubalah jasa-jasa mereka. Dari peurubuet kamoe geupeulara, dari peurubuet kamoe geupapah, namun lisan kamoe kayém kat kuto, lisan kamoe kayém han ék kamoe jaga. Peurasaan ureuëng syik kadang-kadang kayém teusakiti deungon lisan-lisan kamoe nyang gasa. Ya Allah, hana seumpat kamoe lakée meu'ah. Ya Allah, hana seumpat jasa kamoe balah. Neubi, ya Allah, meulalui doa nyoe, ureuëng syik kamoe beumeurasa puas, beumeurasa bahagia. Bila ureuëng syik kamoe seudang na azeub, neuangkat siksa. Bila kuburan ureuëng syik kamoe seumpét, neupeuluah antara dua rusuknya. Jadikan kuburan ureuëng syik kamoe sebagai saboh taman daripada taman syurga, dan jadikan kuburan ureuëng syik kamoe sebagai saboh liang daripada liang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon keuduanya, neupeuamphon gurée-gurée kamoe, neupeuamphon muslimin muslimat kamoe, neupeuamphon generasi-generasi kamoe. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وجد علينا إنك أنت الجواد الكريم، وعافنا من كل بلاء عظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mudah-mudahan adak pih jula, adak pih teulat, manfaat beuna di sila-sila khém, dan ruweueng-ruweueng seunda tawa dan syair nyang lucuan ba na faedah na keusimpulan. هدانا الله وإياكم أجمعين. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.